va attendre que... J'y passe. Ah, on me laisse passer, c'est gentil. Merci. Donc là, il y a des bosses, vous allez entendre le bruit. Frère, t'es au milieu là. J'ai aucune idée de où ça peut venir. J'ai une piste. Je vais aller faire... je vais tester les amortos. Parce qu'on a la machine pour. Voilà. 263 000 bornes. Increvable. Increvable. Bon, si c'est les amortos, je changerai les amortos, puisque avec le boulot je peux avoir des prix. Et après, carton.